Amo. Estas magia. Ciu. Sen ciu. Ne. Li gentile gentile. Ride kiam. Li vi min. Tio estas. Charma rideto. Via gentila rideto estas tre efika por flirtado. Via gentila rideto estas tre efika por flirtado. Flirta. Via charma. Rideto estas. Tre efika por flirtado. Kiam viridetis, kiam viridetis, mi estis certa che kiam viridetis, mi estis certa che vi flirtis con mi. Kiam viridetis, mi estis certa che vi flirtis con mi. Flirtis kun mi. Via charma. Rideto. Est tre efica. Flirtado. Amo estas magia sento, ĉu ne? Magia sento, ĉu ne? Mi promesas. Renkontiĝi. Kun vi. En tiu kafejo. Dek. Charma virino. Charm virino. Ciu. Danzos kun. Ho, vi tre charme ridetas. Ho, vi tre charme ridetas. Charme ridetas. Via. Gentila. Rideto. Estas tre efika por flirtado. Mi promesas al vi, ke mi amos vin por ĉiam. Amos. Mi promesas al vi, ke mi amos vin por ĉiam. Por ĉiam, kiam mi pensas pri vi. Pri. Ci ride kun. Ride kun. Gioio.